Oh, cut. Be sy'n fawr wan? Dwi eisiau pipi, dwi'n gorau pipi. Please give me the pipi. Oh, go on then. Tra-la-la-la-la. O na, rations ar downloadio amser honno. Tydden ni'n cael y mond 250 meg. Yr wythnos, cofiwch. O, dim atha hiddiw, yr wythnos hynny, a hynny'n chydig iawn, cofiwch. I be mae a hiddiw, te? Off the record, swn i'n cael ffordd yn hun, swn i'n gyrru gyd yn ôl, I gwlad ei hunan. Dyn nhw'n mi fod o yma, siwr. Sbio yn un o bydda bach. Sgwnnw nhw'n lle chwarae fo yma, nagos? Well, it's changed a lot, innit? It's changed. You know, I used to be up to my neck in work at one time, but nah. It's not the same as it used to be. I knew the minute seat belts came in, you know, it was game over, like, you know. Cars are just they just become too safe, you know. You got your ABS and your anti-lock brakes and traction control and all that, you know. Nah, there's no room for people like me anymore in the industry. Right, is there a finish for Wilson here? Oh, he's got the asparagus. That leaves him in broccoli and ham shank. Oh, he's got the broccoli, just the ham shank now to win the match. Oh, chicken. That leaves him in double ham and egg. It breaks my heart to see the old impact testing station, to be honest with you. Had hours of fun here over the years. But that's it. It's gone now. You know, I've tried moving on, you know, tried getting a new job and that, but I don't know. What hopes have you got for the job when the only qualification you got is driving head first into a wall? It's the kid I feel more sorry for, you know. I mean, what hopes is there for him in the industry? Airbags, ball bags. Lle da chi eisiau fi sefyll, oce?喂？咩話？你唔嚟？你變咗10堂噶喎，你嚟咗3堂，你咩意思啊？你玩緊 Xbox？唉，好啦，係咁啊，拜拜。We'll go there, please. Siom I lawer heddiw wrth I fwrdeistref lleol wedi bod am gadw at ei penderfyniad o roi gwaharddiad ar bibelli dŵr yn yr ardal. Da ni'n derbyn bod o'n penderfyniad am boblogaeth, ond da ni'n teimlo bod rhaid roed yr hospaip bam mewn grym. Gwyddoch chi oedd rei o'r hospaips yma yn achosi gymaint o draffath ac yn sbwylio fo'r gweddill, a da ni'n benderfynu banio'r cwbl lot yn yno. Mae'n aros allan. Gawn ni'r cystadleuaeth nesaf, sgwelwch yn dda. Enw? Alaw. Swydd? Dyferch.
Alaw, mae dy amser di yn cychwyn rwan. Lle ti'n meddwl ti'n mynd? Ti ffion? I be? Chilio? Ti'n mynd i gwisgo fel na? Yndw. Sut ti'n mynd yna? Bus. Pa un? Handi 6 o top lôn. A sut ti'n dod adra? Pas. Gyn pwy? Aunty Margaret. Ti di cael swp? Eiria ola. Dros Gymru yng ngwlad. Dwi'n chwilio. A llwyd ar Bryn yn codi tatws. Beth? Na. A Healy. Geis i dingle? Do? O, na, wyt ni. O, na, ffôn fi, dwi'n vibratio. Wel. Make sure unit is connected to AC supply. Connect retaining strap A to prisoner. Just oedd i ffonio am rawd? Electrician ydych chi? Iawn, si. Sortio'n allan mynd. Please sganiwch eich eitem nesaf. Please sganiwch eich eitem nesaf. Please sganiwch eich eitem nesaf. Please sganiwch eich eitem. Please. We strongly recommend that before the installation, to ensure that latest patches, service packs are downloaded. Hello, Environmental Health, yeah? Efo bod dwi'n siarad, please. Hi, Keith. Sandra sy'n yma Llanberis. Dwi wedi sbio allan trwy ffinas bore yma, de? A mae gen i ail rhyfedd byd tu allan. Chi ail ymuno fo ni, mae Davies ar y blaen o 5 i 3. Wrth i ni baratoi am y nawfad ffram. Dimbyd yn ei lle. A'r dyfarnwr. Pa lefel ty fe? Lefel 5. Lle wyt ti'n lefel 5, mate? Cookie Mountain. Just ar ôl y drawbridge. Ti di pasio'r collapsing staircase eto? Ie, na, ddo. Na, fanna dwi'n marw bob tro. Bob tro. Dim yn anodd hwnna. Keith, Environmental Health, please. Hi, Keith. Sandra sy'n yma Llanber nes i siarad efo chdi bore yma ynglyn â'r World War II. Ia, ond dwi'n gwybod be ti di wneud te. Mae'r lle ma'n waith, wan. Mae'n nofio mewn sharks yma. Mae yna filoedd yma. Ydy. Ydych chi'n lwcus, mi gewch chi hybl bybl. Wel, sydd i andlo fo, rili? Fyswn i'n licio helpu chdi, dwi'n ni'n beth eithaf, ti'n sbo? Ti di tre dal yr ex y lawr a dal yr idag? Na, dwi'n wedi tre na, di gwir. Idea, ni. Yndi, wel, ella syna gallu gweithio, sdi. Tre fe da? Ie. Syniad da, oes, diolch i chi dau. Iawn, ffyrir ha. Cyn bwyll, bai. Pa lefel ty cew? 35. Yn arfer gweld copa'r wyddfa'n gynt, te. Yndi, ond symud i'r chwith. Ia, i fy chwith i, te. O, na fo, ma hwnna'n spot on, Keith. Na chdi. O, diolch o galon i chdi boi.
Diolch yn fawr iawn, Keith. Ta-ra! O, Keith! I name this ship Betsy George! Gan Ryan Wade, Ryan Wignell, heibio'r nod. Mike Pearson yn lledu'r chwarae, dod o hyd I James Owen. Andy Jones, a'r bas hir lawr I gyfeiriad Wade, at Ashley Williams, at Madrid! Oedd o'n mistec, a dwi'n mynd I wneud y mistec yn eto. Mae hwn yn gorau mynd. Wow! O gwrna lawr. Dod y di gwrna lawr! Hang on. Wow. Dwi'n pwyntio gwrna fi ar neb on. Does neb yn pwyntio gwrna nhw arna fi, chwaith. O pwynt y di dwi'n di, arna fi, de? Ond does neb yn pwyntio gwrna nhw arna fi. Wel. Pwyntio di gwrna sefo, ta? Pwyntio di, rwa? Pwyntio di, sefo. Pwyntio gwrna, sefo! Ie. Mae'n iawn, de? Iawn. Bob yn afus? Iawn! Gwrna lawr! Ei, dod y di gwrna! Davies yn diddannu'r dorf yn fan hyn. Mae Morgan yn mynd I cael llawer o gyfle I wneud fawr ddim yn y ffram yma. O, Davies di roi dipyn o spin ar y felyn y fama. O, ac yn ei chyddiad i'n wych tu ôl i'r binc. Dyfarnwr jyst yn checio bod hi'n cyffwrdd. Hold on. Yna sy'n efo tatio. Mae yna ddau un ar Sean. Os chdi'n troi... Na, mae hwnna'n... Tryfan. Nas nhw'n pwynt y di at Aled. Pwynt yn y... Ar bwysig ni na? Ie, na o. Dwi'n siŵr y clown. Ond na, dys neb yn pwynt ar y... Wel, rydw i'n gwisgo menig. Yn rhyw siŵr iawn be mae Morgan di weld, ond... O, di gofyn wrth yr dyfarnwr I llnau'r blew oedd ei ar ci. Morgan wrth gwrs angen y ddwy ffram nesaf yma os ti'n aros yn y gêm. Mae'r las I weld fel son... O, helo, be di hyn? Mae wastad un yn dod I sboilio'r diwrnod yn does. Ond Morgan ar... Ti'n sefyll yn ochr fi? Ti eisiau bod ochr yna? Dos di fanna? Union ffet I weld o'r hwnna, iawn. O, fel... Ti glaen, neu di switcho ni ffwr o'n. Come on. 2 munud. 2 funud, ti'n deud 2 funud ys blwyddyn. Come on, troi ffwr. 2 munud, ia? Granda. Dwi eisiau chat efo chdi. Am be? Wel, ti di cyrraedd rhyw oed wan, de. Mae'n amser ni gael chat amdan lawr fanna. Ia. Wel, dwi di wneud y ddewyd bo chdi'n mynd nôl lawr i'r ddear rhywben. Dad, ti'n mynd dechrau hen eto na? Ei, hold on. Fi di ddim yn anhir, sti. Just neu ffafr I fi mynd lawr na. O, Dad, mae'n crap hwnna. Yndi, dwi'n gwybod bod ti'n crap yna, ond meddylia, mond hyn dwi eisiau chdi. Just dangos dy fynaf, de. Couple of miracles bach sydyn, de. A fydd chdi mynd anhir, sti. Gyd yd yn ôl I fyny. I deud y gwirth chdi, de. Mae dad yn mynd trwy rhyw gyfnod rili anodd ar hyn o bryd. Di pobl ddim yn credu'n dad dim mwy, sti. Sa chdi'n mynd lawr yna, sa nhw'n gweld chdi. Sa'r non-believers, ma sa'n ha nhw gyd wedyn. Ti'n mynd I mynd lawr? Eid I lawr I dad, please, mate. Na. Stwffi chdi ar teli nesaf. Wel, dyna ni. Wedi mwynhau diwrnod arall hyfryd yma ym Mhlas Newydd yn Sir Fôn. Ac yn ola, mae'n dro byd ers I ni gael un o'r rhain ar y rhaglen. A mae'r un yma mewn cyflwr eithriadol o dda am ei oed. Perchenog siop ydi o, ac yn yr hen ddyddiau, mi fydda'r strydoedd yn llawn o'r rhain. O, ma bach. Sut o'n hwnna? iPad. O, da,